Nyob zoo kwv tij thiab phooj ywg yom, ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, nej txhob xav li cas nawb, thiab nej txhob tu siab rau kuv, kuv hais lo lus no faj rau nej sawv daws tias leej twg tias muaj peev xwm tiag ces yeej meem tsawm kom kuv tag nrho nej lub peev xwm os, ho tias tsawm kuv tsis tag nej lub peev xwm nej txhob li tsawm kuv na. Ua li xwb os. Hello, nyob zoo peb cov kwv tij Hmoob na. Hnub no mas kuv lub qhov ncauj khaus khaus ces kuj lug has khawv Mes Poob na, thiab kuv pom Tsheej puav dev, cas nej cem cem tus hluas nkauj no thiab nej tus poj niam na, muab tus txiv gais no cem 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 tsuag dev xwb. Tab sis mas kuv hais rau nej paub, nej cem los tsis muaj nuj nqis li yom. Thiab mas kuv hais rau nej paub tias nej na, thaum tsis txhob nej tham lawv tej, nej tham me hluas nkauj nej hais tias nej tsis tau muaj poj niam tsis tau muaj me nyuam nyob tsev. Yog kuv tias kuv ib yam li tias koj tau tham kuv na, koj tias kuv tsis tau muaj tus hlub tsis tau muaj poj niam es kuv yeej kam kuv yeej tham koj thiab. Tsis hais tus txiv gais no tham koj kuv yeej kam tham koj thiab. Yog tias koj dag li ntawd kuv yeej kam tham koj na. Hnub no kuv hais rau koj tus Tsheej na, koj thiab koj tus poj niam mas kuv tsis paub yog nej ua li cas, tab sis mas kuv pom koj tus poj niam mas muab tus txiv gais no hais ua dab ua tuag. Kuv tsis paub tias tus txiv gais no nws ua li cas rau nej thiab nej ua li cas, tab sis mas kuv pom nej muab tus txiv gais no cov video mas tso ntau ntau xau TikTok thiab Facebook thiab YouTube ntau li ntau es kuv lub qhov ncauj nyob tsis tau los hais rau nej paub. Thiab kuv hais rau tus txiv gais no paub hais tias thaum sib thawj nej tham lawv tej txiv, nej yuav nug tu kab tu taw. Yog tias lawv tsis tau muaj poj niam tiag tsis tau muaj hluas nkauj tiag yus ces tham lawv na yom. Tsis txhob nug lawv ib qho nyiaj, lawv muaj ib qho nyiaj coj los tias o kuv tsis tau muaj, sis yus mus noj es hlub hlub yus, tsis yog li os. Cov txiv neej kuav dev txhob ntseeg na yom. Tsis hais tias Tsheej os, leej twg ib yam thiab, txhob ntseeg cov txiv neej kuav dev no li na yom. Txawm tias lawv muaj nyiaj los lawv dag yus los yus tsis ntseeg. Lawv muaj nyiaj ces lawv tsuav xwb. Cov txiv neej no mas kuv hais rau nej paub tias cov txiv neej no mas thaum mas nej tsis tau ua mas nej mas hlub kawg, thaum nej ua tas nej tso lawv thiab. Nej mus nrog nej tus poj niam nej tsis hais tias nej tsis tau muaj, nej mus tom ntej nej ua neeg zoo. Kuv qhia rau nej paub na cov txiv neej na, cov tus Tsheej kuav dev no na. Zaum no yog tias koj tseem coj koj mus ze tus txiv gais no neb tias kuv pom mas kuv ntaus koj pob mus ntsuab kiag. Neb cov txiv neej mas ua cas yuav khaus ua luaj, pom tus twg xav ua. Tsis tsheej tsis tsheej tsis tsheej, tam tseeb koj lub npe hu Tsheej, tab sis mas koj tsis tsheej li os. Koj txhob khib khib tib neeg na, koj lub qhov muag dim los, koj lag ntses los, koj tsis dig muag koj twb pom kev os, koj tsis lag ntses koj twb pom kev lawv kab. Koj dim los koj tsis pom tias lawv tus poj niam twb mus tham hluas nraug thiab los, koj tus txiv ntxawm twb tham tus hluas nkauj ko thiab, tus hluas nkauj ko tham koj tus txiv ntxawm ces lawv peb ib yam nkaus xwb mas huam xwb na. Tsis muaj twb tshaj kiag li na, koj peb tuaj cem nyuam koj tag zaj tag zog na, nws ntsej muag tsiaj. Tej li txiv neej los pheej mus hais na. Tab sis tas li ntawd los kuv pom tus nyuam tub no nws zaj video twb tsis yog hais tias cem Maiv Txom ne. Kuv pom nws zaj video ces kuj yog hais tias nws kuj thov txim Maiv Txom thiab, thiab nws tsuas yog keev tau hais tias kom tsis txhob mus tham leej twg leej txiv lawm, yog nws tus niam ntxawm muab los hiaj dhau lawm thiaj li tsis kam mus ntaus Maiv Txom xwb. Yog lwm tus ces lawv twb muab Maiv Txom ntaus lawm. Nws tsuas hais li no xwb ne. Tus ces nws poj no pheej mus teb pheej mus cem teb os. Tau luaj siab plav nws poj no na, nws twb tsis liên quan tsis txog nws ne. Kuv pheej saib pom nws cov video mas kuv pheej chim kiag li, saib mas chim kiag li os. Nws hais tsis yog qab hau li os. Tus ntxhais no ces lawv cem ces kuj yog thiab mas twb paub tias lawv muaj niam tseem tham yog xwb mas, cem yog xwb mas. Nej puas tau taub nws lub tsum dej nws tab tom hais na? Kuv tsis tau taub nws lub tsum dej nws hais li os, nws pheej mus tsav, los sis nws pheej mus tuaj tus Maiv Txom no tog zoo ib yam nkaus li Maiv Txom yog nws tus niam hluas los sis nws tus niam laus na yom. Thiab tsis tas li ntawd na nws pheej mus cem hais ub hais no, nws hais tias tsis txhob muab Maiv Txom cem xwb, yuav tsum cem tag nrho peb tug ces kuj yog thiab mas. Tab sis yog cem tus txiv neej thiab tus nyuam ntxhais no ces yeej yog mas. Tab sis raws li kuv xav mas tus niam mas yog tus uas chịu thiệt thòi txhav plam na. Raws li kuv kuj yog ib tug phụ nữ ces yog tias kuv tus txiv mus deev hluas li no mas tej zaum kuv kuj tha thứ tsis tau thiab os. Tus niam hluas no cas lub siab dav luaj li os. Es Maiv Txom twb yog tus neeg uas raug lawv cem na, thiab nws twb yog tus neeg uas mus deev mus ua hluas na. Es lawv hais nws twb tsis tau tuaj teb tuaj hais koj, nws yog hais koj ces koj pheej mus teb no. Ib zaug ib zaug pom koj cov video mas kuv mas chim tshaj plaws li xwb. Koj hais mas nws tsis raws cai kiag li na. Hais twb hais txhaum los pheej hais nrov nrov thiab mas ntxim ntxub tshaj li. Es tsis yog tias koj xav kom koj nrov nrov es koj thiaj li ua li no los? Es tsis paub los puas kav liam lawm mas txhob mus hais mas. Twb hais tsis yog los pheej hais nrov nrov thiab laj mloog tshaj li os. Es koj twb hais tag mus koj es twb tsis muaj leej twg tuaj tom li koj pheej hais ua tsi. Sawv daws yog poj niam ua ke ib yam mas yeej paub los mas yeej paub tias poj niam ces yuav tsum sib pab poj niam mas yom. Es tab sis tus twg uas ntxim hlub thiab tus twg uas ntxim pab ces thiaj pab os. Tus twg uas mus rhuav tshem tib neeg ces yeej tsis pab li os. Thiab tus nyuam ntxhais ntawd na nws twb paub tias tus txiv neej ntawd muaj poj niam lawm es tawm tias yog tus txiv neej tuaj thab nws ua ntej los nws twb paub tias nws muaj poj niam ces nws kuj txav deb koj ua li los luag tej laus qeeb hais os, ntev tsis co tw ces, ntev tsis co tw ces txiv dev yeej tsis raws li os. Es kuj tim yus thiab mas, kuj tim nws thiab mas nws kuj kam thiab nws kuj yeem kiag, tus txiv neej ntawd thiaj li deev nws mas yog tias nws tsis yeem ces leej twg nws yuav deev tau nws. Ces kuj txhaum thiab mas cem ces yog xwb mas pheej mus hais dab tsi nws yog hais koj los cas na.